mayambu ahan matuda warina chunggi maikidiki ikok nona taram no ukjari haujik tabi dasi aikona pujarak puarida sosobigi tarasuba tangka ngarang di lohong khongtong yaw kibana maram muraga aikona wari hapkitabani haujik tabi dasi sosobigi tarasuba tangka sosobina masa pumulek tharakpa mag masana muna muna khamjetliba marang lalapa kaya sida kaluna mabu lenghan haudorai adubu ngaktang di phanakan hudolabasu sosobise mamiti pangli tawduna adumak leimai thak taraka leirari hojik matam ase lerak konsang sida kanaguma matasu chanaba tanja nate kaluna akoibada koina suyengi kanaguma matang lalabadi haduni yenglibani adubu kanamata laktaba matam asida mahangna pakhatjabadagi sosobi kauduna yama toina hadoi adubu sosobi mikuk khradi mak wa karimata ngalkide pakum karimata pirakide mamit asina pangli toduna kadai duna ama mag mi yeng asina aduma yeng bagi mata umsu urari machinchu khara karari kaluna kauriba ngangliba khudima singse mangona tari tai adubu taibong malang panamada mana tabagum torari sonthagna ba khonjel amada kaluna ko ba khonjel ase hojik mikupsida mangona tabagum torari asumna mamang thaki thaudoksing mahangna mamit asi pangli tawduna machin kari taw matam sida mamang thaki thaudoksing mathang asum lakpa haurari thaudo ase mahakpu lukena pharga puraka matung luke amadi makhai anina punkibagi loina kibagi tangkak singado mahangna asumna wanthabagi mataw mata tarigai mathang mangda masen marang oina thogalapani masen marang oina uhalakpani asumna haukrab warising amkhana jingkhalaga laklari lukena umangdudagi sosobi ba pharga puraka matamda sosobi thawai yamna waki aduga taibong mi luke sibu ubada mani yamna kiki mabu thadok pinaba yamna toina haiki adubu lukena mabudi thadokide sosobina matam ayamda ningsingi matam ayamda man solibse atay amatanate mag matam changna pulamba loinaramba mag mataw matu chombi dubuni matu chombi ki wakhalni man khalriba aduga umang aduda saroi kaya am tona tinalera matarabsu hojikti taibung mi ki marakta lak matamda sosobi se yamna hinadabani nanthoknaba kyarak hana honarabsu kallaba luke gi mahina mabud muk phakibana maram moraga nanthok ngamkite lukena magi maningda ine kupa sangama leiri masigi manung chid matam khara sosobi pullaga thami sosobi yamna kapki aduga man khanjai magi khungul ase matu chombina muk nirlabadi phagani da haduna yamna wana matu chombina magi manakta lakpase sosobi na ngaiki adubu lakpa kobdi leikite nanthopam khangdraba chenpham leitrab sosobi hojikti kari tawgani magi lambi leitre pambai leitre lukena su mahig lareksing yamna kanna paduna sosobi ka maga punbi yanaba loina bi yananaba lukena honarakle matung darakpadi luke gi kallaba mai singi matengna sosobi se mana haiba kudimak yabta taki sosobi gi masak matawase hoji oiriba sakwa masik oiramde mana umang dalaringai taibung mi gi songchada manba tarabasu maga sakwa mase yam sathirame adubu pikpadi yamna piki lukena taibung mi gi marakta leibi yananaba honaba matamda magi sakwa magi saong ase sosobi da mana phajana thiemduna maga loina bi yarba matungda mana haibadagi sakum song ase amugana hongdokhibani semdokhibani asumna lukena mabu sijinaba makhoi ani punba loina base aduma haurakki lukena laikai miyamda lamarapati gi lakpa magi matawni haduna sosobi gi masak ase taklammi aduga sosobi mi marakta khara punba loina bhaurakki matam kuina umangda saroi singa pulagleramani aduba ngasi taibung mi gi marakta lakpa matamda ahanda sosobi yamna hinaramde mana ahanbada phana hinadrabsu lukena mabu phajana loina biba taibung mi gi tawriba sajat lichatsing mangona takpi tambiba matam ayamada nuksina luna loina brakpa kaya sida hojikti sosobi nomu gi taibung mi gi punbase loina badi yam nungaibagi matawama mangona tarakki sosobina matam kharagi matungdadi luke khunda leiriba ayamana angang macha singa mase yamna pulammi sahi taragi
ꯆꯍꯤ 13-15ꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯃꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯄꯨꯟꯕꯁꯦ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯅ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯨꯀꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯉꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯀꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯕꯨꯗꯤ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯝ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯇꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯂꯣꯏꯅꯕꯅꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ꯫ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯩꯅꯖꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟꯅꯤ, ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯗꯦ, ꯇꯥꯛꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯍꯨꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯎꯍꯜꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯈꯤꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯍꯨꯁꯤꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯔꯛꯇ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ 2 ꯍꯨꯔꯁꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯁꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ 2 ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯃꯅꯤꯡꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯜꯂꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 3 ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ 2 ꯍꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩ ꯈꯔ ꯁꯥꯡꯕ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ 2 ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 2ꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ 2 ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯦꯛꯂꯦ꯫ 2ꯗꯨ ꯍꯦꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯄꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯦꯛꯄ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯕꯨ 2 ꯍꯦꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯅꯔꯅꯤ, ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ 2ꯁꯤꯅ ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯦꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅꯗꯤ 2 ꯈꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, 2ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯛꯂꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ 2 ꯑꯁꯦ ꯆꯪꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯃꯅꯤꯔꯥꯝ ꯀꯧꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯪꯉꯨ ꯆꯪꯉꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ 2 ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤꯗꯣ ꯍꯦꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯩ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯡꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯑꯣ ꯕꯕꯥ ꯃꯅꯤꯔꯥꯝ, ꯑꯣ ꯕꯕꯥ ꯃꯅꯤꯔꯥꯝ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ 2 ꯑꯁꯦ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ 2ꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯇꯦꯛ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯖꯕꯤꯅꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ 2ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯛꯂꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ 2ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ 2ꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯥꯔꯟꯅꯦꯍꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯦꯡꯀꯠꯇꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯂꯕꯗ ꯁꯥꯎꯔꯕ 2ꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯜꯂꯣꯏ, ꯅꯪ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ 2 ꯈꯛꯇ ꯍꯦꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯅꯣꯏꯅ 2 ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ 2 ꯍꯦꯟꯕꯒꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯒꯅꯤ, ꯄꯨꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯁꯣꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨ, ꯅꯪꯒꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯨꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ
luke lamarapad lai krumbagi thaba machakani ngasi de nang na taw sing sanaganu yumdi ge lenglamunu haduna chochobi de sinarami chochobi su thokanu haibani na mataw sing na mabu ko blalabsu chochobi se jalamde nupa masa sing aduna su chochobi yawbsi am nungai jai yamna pamjai aduna chochobi yawdabada makoi se sanfam khangde ngaktung nerega nupa masa sing ado amuk chakhini amuk lakani nakhoi ko oja laktribra toina ton hangi chochobi su laktri haduna hai adoradi nakhoi sir sanasira haduna hari masidagi chochobi wakhalama lai lukegi inkolasi yamna pak chawi mamang su maning desu yamna chawno lei pochai su thari bani gobi pambi sing morok pambi sing makal thari bani chochobi ne yamna thuna makhoi da harami akhoi ki adagi mamangi inkolse masigi gobi pambi sing sigi marakta judi marakta chanor silaw haduna nupa macha sing ado maga punna changminakre aduga makhoi punna sanage haduna toba matam sida gobi judi marak aduda napi sing yamna horami napi sing yamna hawbudu ubada amana achiti napi yamna hawe kaman sana deiba chochobin hai asigi napi sing se akhoi khara phoido se mafam se sitnahalasi aduga mafam sida arot pi sana babu oiro atoba masana sing sanasira yabra atai sing adu yai hainare masidagi lakminabu nupa macha angang sing ado makhoina juri sing adu gi napi sing jo takatana tenglami hojikti juri ani mase napi karimata hawdre sitnale asumna napi karimata horaktraba sitnana matam asida sanaba horsi haduna hek sanaba horakpada chochobina mirak narak yengduna gobi amagi matona se pek thelami ani hum thelami aduga sanaba hawge chalak matam chochobina asidi yararo napi phoyo haraga nakodi gobi amani thudikla malene asi dhore oja chairani law achomna kan matawsi law achomna kan sanasi law haduna amukhana chochobin hari amasu khangdabadigi aina nate hai chochobina mase khangdana batorasi law achomgi juri dun tawsi law achomgi juri dun tawsi law haduna achomna kan dama puraga lae achomgi na kanasu chap manai makhoina hawriba napi sing loina phoirami aduga sanaba horakpaga gobi gi maton sing natraga gobi pami amani man hek phulaga asi chumak tawrene asidi yaroi asidi ojana ngangani hadana mafam silaga asumna magi hona bi kadarse adumak tawrori makhoi sing adasu gobi duna teklamba gobi du phuklamba da pakhatpana asomda law haibada adum yadana chochobi gi makhoi gi puna sanari hojikti inkolase napi hora masing makhoi myamna sanane bani haduna pungphoi da phoibada napi sing ayam leitrabani masibu ujaraga chochobi yamna haraujarami kaya kadarni yengo masidagi maninglomda morok pambi khara tharibse masidasu sanaru si haduna adum challe masidu chap manai morok pambi sing adugi makhong sing ayam makhoina phoiduna arot pi sanana bani haduna adumak sanare adubu khare hek mafam ado nalakpaga morok masa thudekpa khangde morok palibudagi amani hek phangde tawraga yarara asomda hongsilaw haduna adumak tawrori chochobina asumna kadar tawduna inkolase sitnankre mathangi numit amani masidana kari kamdori chochobiga mamanaba anigani nasinamu yongchak husi haduna yongchak huba lakpa numitni hojiki yumbu odusu yongchak asina masing marak naidana toina mangma kaya ama torakpadagi hadakti khangani haduna yongchak pambi tudagi magi yumgi kaadu yoba phawada lang tingduna mahangna ka manungduda kouta ami yalaga thame numidangi matam oibanina awang makabsidi chochobina mana kage haduna karame aduga matho adu yorabada yongchak paliba singado karambe heksigi haduna masa singado mana lamani lam matamna masa singado hairami haibanina asomadi lang tinglaga thamlibani masa singaduna hairakpada lang adu iting matang yari masidagi kaadu manungda kauta yalaga thamliba yumbu aduna kauta aduna makhon tholakpadagi yes yongchak hurena habsi mapu aduna khangkre masidagi jab chana pharagi haduna mapu ado toslat mapaiduna tholai toslat mangala du ubadagi yongchak makhongi lihoriba makhoi nupa macha anina chochobiti ingit tawduna mapu thorle tum leyu haduna harami chochobisu yengi yenga matamda mapu asina makari kamdori
ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯐꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯗꯅ ꯇꯣꯁꯂꯥꯏꯠꯁꯦ ꯀꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯇꯣꯁꯂꯥꯏꯠꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯞꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯨꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯊꯪ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯁꯂꯥꯏꯠꯇꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯐꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯐꯥꯈꯤꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯛꯄꯣꯏ ꯀꯔꯤꯑꯣꯏ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯨꯕꯅꯤꯇꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯣꯔꯆꯂꯥꯏꯠ ꯑꯃꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯞꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯞꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯄ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯔꯤ ꯍꯦꯛꯏꯕ ꯂꯥꯎ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯧꯊꯔꯛꯏ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯨꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯆꯥꯕꯩꯁꯨ ꯍꯦꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯦꯕ ꯐꯨꯅꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯍꯨꯔꯔꯣꯏ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯆꯥꯕꯩꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯍꯦꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯦ ꯀꯥ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯂꯥꯎ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯐꯕ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯀꯨꯝꯃꯛꯎ ꯂꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯝꯃꯛꯏ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯊꯪ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯇꯝꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯂꯨꯀꯦꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯇꯝꯖꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯐꯨꯗꯦ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯨꯅꯁꯨ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯐꯨꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥ ꯍꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯄꯦꯟꯖꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯐꯨꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯁꯤꯔꯥ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯤꯡꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁꯨꯡꯈꯟ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁꯨꯡꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯩꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯐꯥꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅ ꯀꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯟꯅꯕ ꯋꯥꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯨ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯁꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯍꯨꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯪꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯁꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯃꯛꯇꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯁꯂꯥꯏꯠꯇꯨꯅ ꯄꯤꯠ ꯀꯥꯞꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯎꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯧꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯗꯤ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯤꯔ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ
koina koina torchlight pit pit kaptuna mani yengi matam asi numidangi pung 10 rom taba matamni adubu mani yenglubu khuding mana tungninaba khuding adumak saktam ase nakal amadagi marum amadagi mak tholakani amuk mangkibagum amuk lotkibagum magi mitana taibang mi asumna huba lakpagi mong mato se man onmani jakhiba lambi sing nupa aduna torchlight pit pit kaptuna adumak matung inki phanayamna lapna mabu kauthoki asumna lamna chung kauthokibana makhoigi inkolasidigidi phanayamna lapkhrabani asumna khara hena lapkra matam asidani ngasai makai taibang mini hana khalubado hojikti tamthiraba sathiraba saroi amakak oikibani asumna kaisum khangjadaba yumbu ase ngasigi numidangi matam asida lukena asumna lai thajalaktuna mabu yamna wahanki mabu yamna kihalami nongalakpada yumbu nupa ase makhoigi mamangi inkhol maktada mase wantharaga tarame magi nupi aduna ingana hagatuna thabatai toromlaga inkolomda lakka matamda thengnarubani magi nupagi matawdu thengnabada laikai miyam tanaba yumgi miyatai tanaba mana lauri laikai gi mising jinari i aduga kedore haduna yenglubada nupa ase machinga paithektuna magi mo mataw se yamna sathirame masidagi ising thaduna laikanaba matamadi wakhali tar i hababu mahakse tongana muhung mataw ma ori yenu yelba khudimak magi masada akiba phawbagi mataw ma ori mi khudimak singse mangondadi akiba ngaktoina ngari mangolda thamdana mabi ngaktang laikan naraga leringe matamda nupa amana muksin silaktuna hairari nakhoigi ama mangda horibu yongchak pambi sidi yongchak amata palamdre na haduna hek hairakpani wadu tabada yunggi mising aduna ha kainuni hairisibo haduna yeluba matamadi yongchak pambi du yongchakse ama phau palamdabani loin helaga pukibagi mawungni masidagi magi wakhalche pangkhanda khanari lam henba singna yongchakse makoina huba lakpada choitin maki mangonda phuboranguni phuduna chumna tori boranguni haduna wakhalase jaja khanarami kayada phatribano yengo haduna makoigi yunggi mising yamna saunarami chaubadagi henduna sira phau tharami asumna nupa adugi akiba mawang mataw mi uba yadaba magi yamna pakata mataw sida yumgi mising yamna wanarami hubadagi oiribra haduna makoina khalle magi masada saifam dakham leibra yengo haduna yengi adubu saifam dakham di ama phawba leite adubu oiriba mawang mataw sidi angaw phayu mawang mataw amani matam asidadi lighting thabasi yama thajanabra maram moraga magse lai amtung khrum thokse kainomi yang thoksi haduna hainabadagi lai khurumnaba amaibase kana kausi gyaduna wa khanarame somdasu nupadugi paitheliba singtheliba angawbagi mataw malibase sosobigi loinariba nupa macha singadi marakta makoisu khangba ubu yaure masidagi makoide angang oibanina khangbra nan akoida phubagini haduna makoina haine pawase makoina yamathuna laktuna sosobida pawase tamlami sosobi pawru tabdi yamna i nupa macha amani di yamna haraurami makoina hai akoida phubagini hojikti makoi yongchak to ama phau pal hojabani mina hukrabani nupa dusu khangde makoina phurambra angawbuduna lehawi haduna hek pawse tambani sosobi yamna i yaushangi namada pot huba tarabasu yongchak sing loin hugani habdi sosobina thajaba ngamde aduga yumbu nupaduna angawbagi matawda pairaga chingthelaga lehawi habsida sosobise khangninga phawi numisidi lekai nupa macha sing aduga maga sanadre pundre mak khangningba uningba kayaduna yamna lona natta sa laktuna nupadug oirba matawse mani yengba lakhi hojik makhoigi yumda miyam tilli miyam ama yumduna nupaduba laikanaribase sosobin lamna urami magi matawdu ubada sosobi yamnu ngaramde mahangna nupa macha sing aduga punduna puchai hurale adubu makhoi tasengna huran matinate matamgi matungina kumai gi lakpada nganga yaurubani adubu asumna yumbu asida khudong thiba tahalamba puchai chu loin hukhiba kaya asida mana penjidabadagi ningamdabadagi mani yengba lakpani masidagi makhoi gi mana asida karamna changsigi habse manu wakhal makhalai mahangna makhoi gi manaka changmase kariguma pambai masina drabadi
ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯆꯪꯂꯦ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯆꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯕꯗ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯣꯡꯕꯗ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯟꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯁꯨꯝ ꯇꯣꯡꯅ ꯇꯣꯡꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯛ ꯌꯤꯛꯂꯨꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯌꯤꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯞ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯈꯪꯅꯥ ꯅꯥꯈꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯃꯊꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯆꯤꯠꯈꯤ ꯃꯃꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯆꯤꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯅꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯝ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯝ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯥꯅ ꯅꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯅꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ." ꯃꯃꯥꯗꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯝꯕꯅꯤ꯫ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯇꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯃꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ?" ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ "ꯍꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯦ." ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯇꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯃꯃꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥꯕ?" ꯃꯃꯥꯅ, "ꯑꯣ, ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯒ ꯍꯪꯒꯦ." ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕ. ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯩꯍꯧꯋꯦ. ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯝ ꯇꯥꯎꯅꯦ. ꯃꯅꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯝ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯝꯊꯤꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅꯤ. ꯃꯊꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯁ, ꯃꯃꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯋꯤꯅꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ "ꯑꯁ, ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯍꯦ, ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯠꯈꯤꯍꯦ, ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗꯦꯗ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯨꯀꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯄꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯁꯞꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯁꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯗꯥꯟ ꯈꯨꯃꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫